Bolu Mengen Bayram Gürer, Bolluyum demişsiniz. Bolu'ya selamlar. Sancaktepe'den Bahattin Gümüş, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Oğlum Can Efe için Sadık Yiğit'ten bir parça istiyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Sadık Bey'i uğurladık. Ama bir tane Sadık Bey'imiz daha var burada. Ondan güzel bir eser alacağız birazdan. Evet alacağız. Reşadiye Çamlıkaya köyünden Songül Yıldız, şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, yaralılarımıza şifalar diliyorum. Bayraklarımız inmesin, ezanlarımız dinmesin demiş. Teşekkür ediyoruz. Bulancak Aydındere beldesinden Durmuş Kara Hasan, güzel bir türkü istiyorum. Tüm vatan için demişsiniz. Okuduğumuz bütün eserlerimiz vatanlarımız ve emniyet mensuplarımız için. Gözleri yaşlı, herhangi biriyim, yüreğimiz yanıyor, içimiz kan ağlıyor, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ablacığım çok güzel söylüyorsunuz, ağzınıza sağlık. Allah sizden razı olsun, ben Tokatlı demiş, cümlemizden razı olsun inşallah değerli dostlar. Aslanım Antalya Akseki Bademli Mahallesi'nden Enes Arslan, öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizden bir türkü istiyoruz demişsiniz, okuyacağız arkadaşlar. Tokat Akyamaç Verep köyünden Veysel Uçurum, şehit ailelerine başsağlığı diler, yaralılara Allah'tan acil şifalar diler. Bunları yaptırın, Allah belasını versin. Sadık Yiğit dedemden Garip Ana parçasını Uçurum ailesine gelsin demişsiniz. Teşekkür ediyoruz. Adana'dan Ebrar ve Nilay kardeşlerden annem türküsünü çalar mısınız? Şehitlerimize Allah'tan rahmet dileriz. Ailelerine de başı sağ olsun demişsiniz. Türk milletinin başı sağ olsun. Son bir mesaj daha okuyalım. Onun sonrasında kararlaştırdınız mı? Peki o zaman ben Ankara'dan Malatyalı Halil Yiğit, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Sadık'tan bir uzun hava söylerse tüm Darendelilere gelsin. Hayırlı akşamlar demişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. İlk yazın bir boşluk bırakın. 3969'dan mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Bir yarım saat daha buradayız değerli dostlar. 0216 498 85 60 canlı bağlantı numaralarımız. Şevket Doğan güzel bir eser seslendirecek bizlere. Kararımız 03. Birer eser daha okumak için konuşalım. Anlaştık mı? Şener Bey. Evet bekliyoruz. Bu da yine sözümüzü bana ait güzel bir asker türküsü. Haydi bakalım dinleyelim. Bütün emniyet mensuplarımıza armağan olsun. Hadi bakalım. Abi neyi alacaksın? Şarkı ne? Asya ayarladı orada. Nöbetlerimizde gelmez uykumuz, gelmez uykumuz. Canımız kanımız, güzel yurdumuz, güzel yurdumuz. Güvencemiz, şanlı ordumuz. Bu güzel vatanda askerim annem. Bu güzel yurdumda askerim annem. Eski kılıcımız durur mu paslı, durur mu paslı? Atamız kabrinde yatar mı yaslı, yatar mı yaslı? Mehmetçikler süngü taktı, bu güzel vatanda askerdir oğlum. Bu güzel yurdumda askerim annem.
güzel vatanda askerim annem. Bu güzel yurdumda askerim annem. Teşekkür ediyoruz sevgili Şevket Doğan. Yüreğine sağlık. Burada ne yapmak istedim biliyor musun Aslı? Burada şunu yapmak istedim. Sözleri çok acıklı yaptım. Ama 2/4'lük bir hareketli yaptım bu eseri. Neden? Dedik ki biz gülmesini de biliriz, ağlamasını da biliriz. Acıklı türkü söylerken oynamasını da biliriz. İşte biz bu vatanın böyle askerleriyiz. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Zeynel abi hazır mısın? Yurt dışında bütün gurbetçilerimiz için okuyacaksın. Hazır ve Mustafa nazır. Araz, Fadime Araz bütün 3 yol şu anda bizlere kulak vermekte ve misafirleriyle birlikte sevgiler selamlar diyoruz sıradaki eserlerimizi. Onlara da armağan edelim. Okan Gülen, Turgut Gülen, Bolu bizleri izlemekte. Lokman Şahin, Sulsaray Veli Çulha. Bu arada sevgili Gizem Kara arkadaşım misafirleri olduğu için aramıza katılamadı bugün. Ama gönlümüz bir arada dedi. Sevgili Sinan Yılmaz aynı şekilde işlerinin yoğunluğundan dolayı katılamadı ama gönlümüz orada. Hep birlikte izledi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Yine kardeş bir kanalımızdan sevgili Zeki Salman aramıza katıldığı programımızın ilk zamanlarında. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yener Güneş, Mahmut Demir Yürek ve sevgili Cemil Kaya. Başarılar diliyorum. Gönlümüz orada, yüreğimiz orada dedi. Teşekkürler. Sağ olsunlar. Evet. Evet sevgili Aslı, Avrupa'da 2 yıldır biliyorsun devamlı gidiyorum geliyorum. Çok dost edindik orada. Hepsi de sosyal medyada ekli. Bayrak şiiri onun için dedim paylaşmak istedik. Çünkü onlar Avrupa'da yabancı, Türkiye'de Almancı. Nedir dersen hasretin özlemin ilacı en iyi bilen onlar. Başta Avusturya sorumlum sevgili Ümit Ayar, Seyhan Bacım ve Kadir Yıldız olmak üzere tüm gurbetçilerimiz için ben bu şiiri ayrıca Kıbrıs'ta Rum askeri çıktı Türk bayrağını indirmeye. Türk askeri de tek kurşunla dibine indirdi. Televizyonda haberlerde bu haberi duyunca yazmıştım. 14 Sinoplu'yu Yeni Doğan'da askere uğurlarken vesile olan da Enver Çevik yıl başkanımdı. O zaman Siyah Şube Başkanı. Evet, Rüştü Şeker. Ver ayarı abi oradan. Bayrağım, atalarımızdan emanetsin sen bize. Seni göklerden indirmeyi kim sağlamaz göze. Sana uzanan bir el görürsek biz bir olur, o elleri kırarız. Gelir onlar bize. İndiremezler seni göklerden indiremezler. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Rengin şehitlerin kanı kan kırmızı. Atalarımız almış sana gökten simge yıldızı. Biz ne seni veririz ellere ne de toprağımızı. İndiremezler seni göklerden indiremezler. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Mehmet Akif yazmış adına ilk marşı. Aklına şaşarım kim çıkarsa sana karşı. Sahiptir sana sahip Türk milletinin toprağı dağı taşı. İndiremezler seni göklerden indiremezler. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Sana uzanan bir el görürsek biz bir olur elleri kırarız. Senin uğruna dağları deler yararız. Sana sadece bu vatan için şehit olanları sararız. İndiremezler seni göklerden indiremezler. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Türk oğlu Türkler sana gururum. Gördüğüm her yerde selam dururum. Sana uzanan bir el görürsem çeker ben vururum.
indiremezler, seni göklerden indiremezler. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Göklerden bizim bayrağımız inmeyecek, minarelerden ezan sesimiz dinmeyecek. Bizleri bölmeye kimselerin gücü yetmeyecek. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Rengi şehidimin kanı olan bayrağım. Atalarımızdan bize emanet kalan bayrağım. Türk milletine sembol olan bayrağım. Sen göklerde dalga dalga dalgalan bayrağım. Dalgalan bayrağım. Sağ ol. Bayrağa sarıldım, bak yatıyorum. Vatan için kanımı akıtıyorum. Nişanlımı sizlere emanet bırakıyorum. Vatan için öldüm, ağlama anam. Bayrak için öldüm, ağlama anam. Nişanlıma söyleyin, mektup yazmasın. Düğünüm var diye cehiz düzmesin. Bayramlarda yaslı yaslı gezmesin. Vatan için öldüm, ağlama anam. Bayrak için öldüm, ağlama anam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Bayrağımız her teşekkürler. zaman dalgalanacak. Bizler Çok yaşadıkça. teşekkürler. Çok sağ olasın. Evet, şöyle birkaç tane mesajımızı okuyalım. Sonrasında ne mutlu Türk'üm diyene diyeceğiz. Hazırlanalım arkadaşlar bu esnada. Ben Doğan Korkmaz, Malatya'dan arıyoruz. Öle kardeş eserini çalarsanız çok seviniriz. Nilüfer, Sıla ve Arda'ya gelsin, çok sevdiğim bir eserdir. Haftaya sözüm olsun sizlere, olur mu? Tokat Zile'den ben Haydar, bütün polislerimize gelsin demişsiniz. Burdur Çatagil köyünden Mustafa Ağlar, Sanam Ağlar türküsünü istiyorum. Tüm sevdiklerimize ve askerlerimize gelsin, kolay gelsin demişsiniz. Tokat Zile'ye sevgiler. Aslanım yine süpersiniz maşallah, nazar değmesin, ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun. Bu vatan bölünmez, bayrak inmez, ezanlar susmayacak. Ben İstanbul Sultanbeyli'den İsyankâr Aşık Şuayb, kolay gelsin demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Kahramanmaraş, iyi akşamlar, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkücüler, o şerefsizler intikamını alacaklardır demişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Annelerimize sesleniyorum. Üzülmeyin, yanınızdayız demişsiniz. Her ne kadar böyle söylesek de ateş düştüğü yeri yakıyor arkadaşlar. Aslanlı programın hayırlı olsun. Beşiktaş şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. İksarlı Mustafa demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ben Sarıkaya Yozgat'tan Muhammed Ünlü Ezoğlu'nun parçasını çalar mısınız demişsiniz. Teşekkürler. İnşallah onu da okumaya çalışacağız değerli dostlar. Bu arada ben özellikle sizlerden bir şey rica etmek istiyorum. Benim bayrağımın rengi kırmızı beyaz. Şehitlerimizden almıştır kanını, kanın renginden almıştır. Ben kesinlikle gerek Facebook'ta gerek Instagram'da diğer sosyal paylaşım sitelerinde sizlerden özellikle rica ediyorum. Uyarın. Bizim bayrağımız kırmızı beyazdır. Şehitlerimizin kanını taşır. Siyah beyaz kesinlikle yapmayın. Çok kızıyorum.
Gerçekten çok üzülüyorum. Benim bayrağım siyah beyaz değil. Asla müsaade etmiyorum. Paylaşımlarımıza biraz daha dikkat edelim, biraz daha duyarlı olalım değerli dostlar. Evet, bu akşam çok güzel bir program oldu, çok güzel bir ekran yüzü olduk, hep birlikte olduk, beraber olduk. Vatanımıza, milletimize, halkımıza seslendik, askerlerimize seslendik. Onlardan da aynı ilgiyi, sevgiyi ve cevapları aldık. Herkese çok çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Hazır mıyız? Okuyalım o zaman eserimizi, ondan sonra ufak ufak programımızın sonuna yaklaştık değerli dostlar. Vedamızı edeceğiz.